Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub dua lawm thiab na, yog hnub tshiab tau rov qab los ntsib nej tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv huab hauv cua no. Hnub no kuv tsis muaj dab tsi tiam sis kuv yuav los tham me ntsis me ntsis txog ntawm peb Hmoob txuj li kev cai uas kev cai tiam neeb ntawd na yom, uas koj mus thov tau ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb kho yus ib tse ntawd los yog kho yus tus muam los yog kho yus tus kwv los kho yus niam yus txiv na yom, kho leej twg los kuj tau tiam sis ntawm nqe lus uas tiam neeb ntawd yog hais li cas na yom, kuv yuav muab tham tso rau huab cua no rau tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog tau kawm. Tus txawj lawm los txhob xav li cas, ho tus tsis tau paub no los kawm coj mus siv seb puas raug raws li koj lub siab uas koj tab tom xyaum mus siv. Yog raug no ces kav tsij kawm kav tsij mloog coj mus siv na. Ua li no yom, yog tham li no rau tus txiv neeb ces koj ce tau ib, koj ce ib khub cawv rau tus txiv neeb, koj muab ib co nyiaj tso rau qhwv ib nplooj ntawv dawb dawb tso rau hauv, hais ib daug ntxuag rau tus txiv neeb, ces koj tham li no rau tus txiv neeb na. Ua li no na, koj ua txiv neeb na, yog hais tias tsis vam koj ua txiv neeb tuaj ua neeb ces tej zaum koj txum phaj twg yog hu koj phaj ntawd lawm, yawg los yog hu ua yawg. Ces yuav tham li no rau koj ua txiv neeb txiv yaig. Koj ua txiv neeb txiv yaig, koj nyob tag koj txoj mus kev dav, los koj yog tus neeg siab dawb siab zoo, koj thiaj li coj tau ntawv neeb niam leej nkauj los mus cawm tag kwv tij Hmoob mus neej tsa. Koj txiv neeb txiv yaig lauj, koj nyob tag koj txoj mus kev deb, los koj yog tus neeg siab dawb siab zoo, koj thiaj li coj tau ntawv neeb niam leej nkauj los mus cawm tag kwv tij Hmoob mus ntiaj teb. Yog li hnub no koj ua txiv neeb txiv yaig koj tuaj lauj, koj thiaj li tuaj muab tag niag txiv tuam xyoo tswb nws cev plaub dub nquam coj mus roos hnub. Koj thiaj li tuaj muab tag nws niag txiv tuam xyoo tswb nws cev plaub ci nquam coj mus roos hli, ua rau luag ntsuj niam ntsuj txiv tus ntsuj tus plig rov rais los luag li ntxhi lawm thiab. Koj thiaj li tuaj kho tau nws cuaj lub lav mob yim lub lav nkeeg lawm thiab lauj. Nyob li yuav kom xyaum nyog koj lub koob tsav nyog koj lub meej, ces peb tsoom kwv tij txiv tub peb twb yuav muaj zoo txiv yaj qhau rau koj ua ntxuag cawv, muaj zoo txiv tshwm qhau rau koj ua ntxuag dej thiab tsim nyog rub koj ua txiv neeb txiv yaig tuaj sab peb. Tiam sis npaum li hais tias xav kom loj los ua tsis tau loj lauj, koj ua txiv neeb txiv yaig lauj, cuag li peb tsoom kwv tij txiv tub peb txawm li yuav kav xyeem rooj me ua neeb kho no los yog ib nplooj me xyab ntawv los yog ib pas me cawv qaub rau koj lub xub ntiag tham koj ib los, ua koj ib lo lus tsaug qhuav xwb los koj ua txiv neeb txiv yaig koj txhob ntoo li txoj twg nawb mog. Ces tham li no ces koj pe ob peb koj sawv, ces tus txiv neeb hais cov lus tag ntawd rau koj ces koj no, khwv koj qhua nom qhua tswv neeb txwg neeb laug neeb xob neeb cua peeb zeej peeb muas neeb viv neeb ncaus lauj. Koj rov qab sawv pe ib pem sawv, ces nqe thib ob no koj mus tham rau tus tub saib neeb. Ua li no na, koj tub saib neeb na, yeej vim yog hais tias tsis vam txiv neeb tuaj ua neeb kho peb niam peb txiv ces tej zaum kuj yuav tsis vam koj na, tiam sis hnub no kuj yog hais tias vam txiv neeb tuaj ua neeb kho peb niam peb txiv thiaj li ho yuav tau vam koj tuaj ua peb tus tub saib neeb na. Ces lus yuav tham li no rau koj, koj ua tub saib neeb na, koj nyob ntuj tshiab lias koj qab mus tsev nqeeb los yog hnub no thiaj li yuav vam tag koj tuaj ua peb tus tub saib neeb, koj nyob ntuj tshiab lias koj qab mus tsev vuas, hnub no peb yuav vam koj tuaj txawm tag peb tus tub mus saib hlua hauv qhua. Txiv neeb mus nruab yeeb los koj thiaj nyob saum yaj no na, peb thiaj ua li ib rooj neeb los tsheej li no lawm tiag tiag. Nyob li yuav kom xyaum nyog koj lub koob tsav nyog koj lub meej ces peb tsoom kwv tij txiv tub yuav muaj zoo ib tug yawg tsiaj plaub txhais tes taw coj los qhau li nphwv mam rub koj tuaj rau sab pem mam ua koj ua tub saib neeb ib lo lus tsaug thiaj li tsim nyog na. Tiam sis tham rau koj ua tub saib neeb lauj, npaum li tias xav kom loj los ua tsis tau loj, cuag li txawm yuav rub koj tuaj rau sab pem muaj ib pas me npias rau koj xwb los koj ho txhob xav txoj twg, koj tus txiaj tus ntsig tej zaum peb cov kwv cov tij peb yuav sawv daws nco koj tus txiaj tus ntsig nawb mog. Ces tham li no ces pe ob pem tus tub no saib neeb ntawd ces sawv. Ces koj yuav mus tham ib teg tag nrho rau cov kwv tij phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws tuaj ntawm tus tuab pab lub dag lub zog los tus pab laj npias tuaj rau koj ces koj tham no na. Hnub no yeej vim yog hais tias peb muaj lub rooj neeb no los yog peb ua neeb kho peb niam, nej tus tau tuaj pab dag pab zog pab ib laj npias los kuj yog, pab nyiaj pab txiaj los yuav yog na yom. Nyob li yuav kom seem kev cai tiag tiag los peb cov kwv tij txiv tub peb twb yuav muaj zoo nej ib leeg ib pas cawv rau nej xub ntiag mas tham nej ib leeg ib lo thiaj tsim nyog na. Tiam sis npaum li hais tias peb txawm yuav ua tsis tau li ntawd los nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam, nej ho txhob xav txoj twg es peb yuav ua nej ib lo me lus tsaug qhuav qhuav xwb los nej txhua leej txhua tus ho txhob xav li cas rau peb sawv daws na. No ces koj pe kiag qhov ntawd xwb ces koj pe ob pem tag nrho ces sawv ntawd xwb ces tiav li no lawm xwb tiag. Kev tiam neeb tsaug raws li kuv qhia ua kuv qhia siv los ces sib ntsib dua lwm daim video na. Vam thiab cia siab tias tom qab nej mloog tag lawm nej Yog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua lub sij hawm tshiab tom ntej no.